problem o. I know very well say you dey this house. No problem, but dey hide. But ma just tell you one thing for sure, for today, if anything do my daughter Ese, you go know the true colour of the kind man wey I be. Because I dey keep quiet, I no know wetin I dey do. No problem. Wetin happen na, bros? Aproko, which one be wetin happen? Shu? Wetin be shu for the inside now? You wan tell me say you no know the orukuruku things wey your friend dey do and wetin you wan turn my daughter Ese into? You wan tell me say you no know? Bros, take am easy. No be take am easy matter. My own be say, if anything happen to my daughter, na that time I go know. Make God just help you, help her, help everybody wey dey involved for this case. Say one thing do my daughter, una go know wetin I really be. You dey hear me? Which one come be my own for this matter now? When that time reach, you go know wetin be your own inside. Tega. Bros. You see, eh? I could not sleep throughout the night because of what you told me concerning Rookie. How he spent those money that Ovo sent to him to do at least maintenance in the house, to put finishing touches to part of the house. He wants us to stay in rented apartment forever. Bros, the way I see this matter, eh, whether we like am or not, every single one of us for this family don disappoint Ovo one way or the other, either directly or indirectly. You no understand? Because make you sef check am now. For the past 3 months now, everybody dey call am, abi? Ovo no gree pick. My fear be say, make Ovo no provoke reach where he come talk say he no go renew the rent for this house o. If Ovo no gree pay the rent for this bunk, e don kpogide be that o. Ovo no go fit do that because of wetin Rookie do. He go come use am punish everybody. E no good now. Bros, na be say you no know Ovo be that o. Ovo na who do bro. And wetin he talk, na he dey do o. Forget all those kind fun, he dey find fun, fine boy now because he dey stay Europe now. Abi you don forget who Ovo be before he travel go Europe? But you no suppose use wetin. Pray o. Bros Edafe. Megwa. Brendo Akpoyibo. Bros Tega. Akpoyibo. Megwa. Brendo, how you doing now? We dey fine now. How this side? We dey. Wetin dey happen? Wetin happen? Why you dey hide for Papa Ese? Which kind talk be this one now? Why I no go run from am? I no tell you wetin Rookie use my eye see for hotel that day? Eh? Wey dey insult me for the full hotel. Wey Papa Ese carry that small toothpick leg waka come, come dey watch us. You come say make I no run from am. Na talk be that one. Abeg. Na that one come make you dey hide for am. You kill person. Na today yansh get center parting. Come o. Hope say Ese no dey follow that yeye, still dey date that yeye Rookie. You say wetin? Which Ese? My pikin wey I born? Dem no born am well. She no go try am. Anything wey make me see that Rookie leg for this house, if I no use cutlass pursue am, make dem call me bastard. Or anything wey go make me see my pikin Ese for Rookie house. Oh, I go deal with am. Seriously, dem no born am well. She no try am. Bros Edafe, Bros Tega, I wan thank una very much for the support wey una give me when Ijaro knack me that time. And for wetin happen for that hotel, wetin Rookie do when Bros Ovo come Naija. But you know say na because of you, na him Rookie go fight that yeye fight for that hotel. But no be me say make Rookie run comot for house na. Na me pursue am. Well, all this one wey we dey answer, wetin I know be say, number one, because of the nonsense wey Rookie use the money wey Ovo send give am say make dey complete that house do. Rookie do small wado wado for there, we no see the money. As that one dey, we never even finish that one. Na your wife come run come here again, come carry your matter come. Na those two things na make us provoke so. Now for the past 3 months, everybody for this family don call am, e no dey pick anybody phone. If we no fit beg Ovu say e calm down, e go red for this family o. Na true. 'Cause actually, as I try call am, I call, call, tire, no gree pick my call. Wetin I come do? I come see Ovu with Osheshe family members picture for Facebook. Oh. Yes o. Which of the Osheshe? Felix Osheshe now. Okay, that one dey Madrid. Exactly. So wetin you come talk? I come DM am. Yes. When I DM Felix, I come explain give am say I go like reason some matters with am. Okay. He come say okay, make I call am over the weekend, make we reason. That one still good now. As far you with am don dey, so even e still good. Yeah, I like say small hope dey na. So I know say that Osheshe guy, yeah, no dey very close. So if two of dem reason, I believe say. I reason with am. So what you go do be say you go try to make sure that at least you go hold am tight. That's small hope. Na lean hope. Whether e lean or you hold am tight, it's very important. Akpoyibo. No go beg Osheshe for money o, for Facebook o. No go beg am money. Na true talk we dey talk so. You go shut up when they talk something wey be say you know say you dey do. You go chop. Which kind? Eh? Who you dey ask? You no go believe say Ricky come find me for my working place yesterday. After wey you don disgrace your mommy finish, that guy no get sense o. I swear, how you take know? He no get sense at all. Wetin pain me pass be say my aunty talk say na she and her cousin Ruki see for the hotel wey dem go see their friend wey come from Germany. Man wey no get work, na so e dey waka waka anyhow na. Oh, mo forget that one. You no know say wetin happen to you happen between me and Kevin too. Really? Kevin almost catch you? E no catch me. As I notice say e don almost catch me, eh? Na I open eye for am. You no trust me? Omo, na you biko. But you tell me say you na contractor wey dey build houses. Which kind contractor? How many houses wey he don build? No be when they give am work. Abeg, forget that one. Tell me, how about that your prince guy na, wey just come from Sweden? Tell me how you take enjoy am. No go there o. Make we no go there o. Babe, tell me something. Tell me na. If you see the way this Swiss guy dey eat my pig heart, eh? You go dey fear, fear, fear. Chai! You sabi eat am pass Ruki. No, that one na person. No be lie, sha. I don even forget say na HP I go do. Omo, some HP dey sweet die o. Na so e be, e dey sweet well well. How far na? When this your guy, how far, you don go? Him still dey town o. If you see the way the guy dey give me back to back. Eh? Back to back. Chai! Babe, na you dey reign o. Ah ah. Na so thing don dey even comot from hook up to relationship. Hook up wey don turn relationship. Abeg, tell this man guy say I no dey around. I will call am back. Hello? She's not the one. She will call you back later and talk to you later. Give me the phone. Give me the phone. Give me the phone. Give me the phone. See this idiot. Ah! E don tey when I know say ashawo dey this your eye. Ashawo, okri, ashawo dey this your eye. Give me the phone, Joe. Which phone? You see all those boys wey be say you dey do hook up with, eh? You go meet them, make dem buy you phone. No be this one o. Oh, you think I no know wetin you dey do? All this your waka wey dey meander, wey dey waka, I dey see you. All this your text message, I dey see all of them. Ashawo, ururu, ashawo. Give my phone, Joe, you this jobless fool. Oh, give my phone, Joe. Okay, I be jobless fool. Yes. I no blame, I be jobless fool. Listen, I no even know wetin dem dey see for your body. This your lege lege body wey be like person wey breeze wan blow for. Oh, wetin dem dey see? Wetin men dey see for this your body wey dey like? Forget that thing, jare. Mama, you know say I dey lege lege. See, make I tell you, this my lege lege body, eh, no be for small boys like you wey no get work. Na now I know say you jobless like this. You no just get sense at all. You wan collect phone wey you buy from your babe, but when you dey hang her leg yaga yaga, you no know, knack her back and front, you no know. Who be this one? Hey, akpo, ni koko. So if people dey open mouth, you go put this one dustbin mouth dey talk to me. You dey there when I dey hang her? You dey there when I dey hang her? Mumu. No mind this mugu jare wey dey call himself mumu. He think say kpekus na for free. You no know say kpekus cost money. Who be this one? Which kpekus? Kpekus wey dey taste sour sour like akamu. Kpekus that you know say gbola na my gbola na free. No, gbona no cost money. Gbona no, this my gbona wey you dey enjoy no cost money. Your gbona na for free. Especially this your own wey be say you no get work. Na for free. Ole. Ole. Ole, give her the phone back. Hey, don't tear my shirt. There is ashawo no get shame. There is ashawo no get shame. Hey, I'm not calling. I'm not calling. Na you really no get shame. Wetin dey happen? Give her the phone. He collect my phone wey buy for me. Give me the phone. Wetin dey worry you? You come be like say you don dey misbehave for this area. Bro, wetin dey happen here? Wetin dey do you? Ah, bro, what, you dey obtain me? Wetin dey worry you? Ah, you collect the phone. Yes, na I even collect the money sef. You dey show yourself for this area. Return am back. I don't get time for Why go? Wahala. Abeg, abeg. Which person wahala? Stone na him brother. Stone. Wahala, yes. Onome Jugunu friend. Yes na. I don suffer. Take your phone. Baba, mo dey move, mo dey move, forget that thing. Okay, now they move for this area. My eyes dey on una. My eyes dey on una. Ole, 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 ole. I don dey leave, my eyes dey on una. All well. Don't worry. Rocky, this one wey you too late so, how long you wan run? And where you be say you go fit run reach? See, ma tell you, the more you dey run and stay longer outside, the more Bros Tega and Bros Obo dey go dey para. No na, see, ma tell you, e get one of Bros Obo friend wey dey stay Madrid. I know say you no even know where Madrid dey. Madrid dey for Germany. Okay, no, na Spain. That's na Spain or Madrid. No, anyway, Madrid dey somewhere. One Bros Obo friend for Madrid wey dey call Felix Osheshe. He say he go help out, he go help you talk to Bros Obo, make he calm down. So you no need to dey run, dey run. Before you go run loss. Okay, I don hear you, Rookie. If you like run loss, no wahala. I wan even rush go see Bros Dafe before you go go back to the station. All right, we go talk later. Make I try my phone. Hey. I don tell Akpoyibo make he change this him yeye ringing tone wey be like obituary devil of sef. Hello, Ufoski. Eh? Hey. I no understand o. I no know why Akpoyibo no dey pick my call o. I don call am tire, I don dey call am for over a month now, he no dey pick my call. Which kind wahala be this? Maybe Rookie don tell am wetin he do o. Rookie tell am wetin he do. Rookie tell am. Rookie get mind to tell am. Okay, Ese, you know wetin you go do for me? Message Akpoyibo for your phone. Let me message am. Tell am say I talk say, tell am say your mama talk say if I ever see that yeye brother wey dem dey call Rookie for where you dey, or for your working place, or for my house, this country no go contain us. Tell am like that. As he no gree pick my call so, tell am for me. Tell am for me. He go know say I get craze for head. I no wan see am o. I no wan see am with you. I no wan see Rookie with you. If I even see you with Rookie sef, eh? I go comot one of your eye. Wetin I do you now? Type. Na me, na me cause all this one. Ufoski, I go soon come shop, no vex abeg. No worry yourself. I go soon come. Yeah, no vex abeg, yeah. So this useless man, he no wan stop, eh? Oh, Akpoyibo. Ona, make I hear useless man. Who be useless man again wey dey talk to, wey you dey talk to? Or Who no be useless man again if no be you? Who marry useless man na who? No be idiot na dey marry useless man. Useless plus idiot. I dey come for you, no worry. Why you hold my phone? Wetin my phone dey do for your hand? So all the things wey happen to you, eh? You see dey call this yeye Omotogbe. Eh, Akpoyibo. Hey, I sorry for you o. I sorry for you well well. I say wetin you dey do with my phone? Plug am back. Plug wetin back? Plug my phone. I see your phone for there. If I no plug am, wetin you wan do? Abeg, go sit down. You wan break the phone? See. If you break the phone, I go break this marriage. Which marriage? Which you go break this marriage? This one na marriage. Marriage wey don break tey. Oh, so you don break am? Go sit down here. Oh, I no know say I marry myself. Well done. I don see you. No worry. I just dey look you. I dey look you. Make I go shop, come back. That peace wey you say you no want, eh? You no go really want the peace. You no go see the peace o. Make I go shop, come back. You go hear from me. I don see you wey like peace. Eh. You like peace well well. With your face like piece of land. Eh, sassy. Abeg shift. You shift too. Sassy B, see belle capo. Nige. Abeg dodge. Abeg pass it. I dey come for you, no worry. Do waist like goat wey dey climb. Eh, sassy B. Even when I say make I plug, you don call it the form FBI. Eh? You no go school, but on top of my phone, now you dey do class teacher. Tega. Yes, sir. I get wetin I wan talk, eh? I wan say make you try by all means, eh, to make sure say you bring Ruki back to this house. Make you no get problem out there. At least you remember wetin Pile tell us before he pass on. That one no be problem now, sir. Good. I go make sure say I do everything to bring Ruki back to this house. Very good. Before you come back from your station, That's good. Thank you very much. That would be very, very nice. And that reminds me, I see the missed call of Mama Ejiro on my phone. Akpoyibo former wife. He never become former wife yet now. Listen to me. As far as the bride price has not been returned, Mama Ejiro still remains at least Akpoyibo's wife. You dey hear? With all the urukuruku wey that woman don do. Urukuruku. Whether urukuruku or no urukuruku, as far as the bride price has not been returned, eh? Tega. Akpoyibo, Akpoyibo, still dey there. Hello? See, Ruki, see, calm down, calm down. Don't allow me to talk. As a man of God of the family, this one you run comot for house no go solve the problem. You have to come back to the house. The Lord need you in the house. Just come back. Mo na wa olekushaga. Ah! The Lord is speaking. Na wetin God dey talk be this. Come back, come back, come back. Emoji. I'll call you back. Bros, how far now you dey now? Where you dey come from? Wetin the Lord don dey talk again? I dey hear where you dey shout, the Lord talk, the Lord talk. Wetin the Lord don talk again? Because na your pattern yarn when you say Lord talk, your Lord o, cannot be everybody Lord be this one. Na I put this ring wey dey ground so. The Bible said the Lord is the earth and fullness thereof. Who dey follow drag am? Na wetin God talk, na me talk. I can't just speak anyhow. I'm the Lord's servant. Now you come dey go tell Bros Ovu say I dey date mama, Ruki dey date pikin. Na so your God dey do aproko. Your God na aproko God. The Lord speak and I can. How much you take your time with your face wey dey like kidney? Take your time. You don't respect man of God. You don't respect me. Oh, man of God. I'm called. I'm called by God. Which God? God in heaven. Tega, wetin I go talk be say, with all this urukuruku wey she dey do, with all the urukuruku wey she do, and even the urukuruku wey she still dey do, I go put am to you say, if anything happen to her, like say she die, na Akpoyibo na go do the burial. Kwerigbe. Yes, now. Yes. See, na the tradition be that. As far as at least there is, at least pikin dey in between, and you know say at least they pay the bride price for her head. Na Which person voice I dey hear for outside? Na Akpoyibo voice be that na. Na Akpoyibo voice. No be everything wey man eye see na im mouth dey talk. You no know? How? If you dey talk like this, na im be say you still get bad mind. To rukuruku dey comot for your mind. Orukuruku no dey anywhere. Let me just clear you before you follow me knack teeth. You see, every girl for this modern day na hook up dem dey do. Except for those one wey don comot from husband house, no see where go marry, dem come dey their papa house, wey dem call omo to gbede. Omo to gbe, dem need assistance. Na people like us dey support them, we dey assist them. Anyhow you wan do about it, there's nothing you can do about it. Omo to gbe must be supported. But they assisted. I go find out. Hook up no dey anywhere. Ashawo na ashawo. Difference dey between hook up and ashawo. Ashawo na ashawo. La la. Ashawo na ashawo. Hook up dey, man. Akpoyibo. Ah, bros T. Where, bros? Brendo. Everything. You dey Thank God. Me what, bros? Brendo. Wetin dey happen for here now? No, me and Emoji, we just sit down. We dey worry about Ruki seriously. Na how Ruki go take come, na we dey worry, dey discuss about since. Maybe say all of us dey think along one direction na, because na wetin me and Uncle Daf just dey reason for inside since. Oh, you see, it's a very serious. Uncle Dave, we dey So na dey discuss. Make I tell you. Hey. So how the hustle? Ah, well, thank God o. Make what say? Me what say? Brendo. Akpoyibo. Anyway, I don't have much time. I don't have much time because I'm already running late. I need to get to my station. Me and Tega here, we have discussed. Both of us, we don discuss wetin una go do. Don't forget, we are one family. Not just one family, we are one family forever. So I dey beg una so that una go take everything easy. Make problem no dey. I no wan hear problem or any drama make e happen. I dey use God beg una. Eh? Make una do the right thing. No wahala. Ose, yeah, we hear you. Ose, I can assure you say before you go come back from your station, na only good news you go hear. Beautiful. There will be no bad news. Good. I can assure you. That is very good. Eh? That reminds me. I miss your wife call. But no problem about that. I go call am. I go call am back when I dey go so. I go call am back. Call her, call her. Mercy, mercy. I no dey tell you, how far na? I dey o, my guy. Ah, I really miss you. Since I travel to Cameroon like this, I say, ah, Mama is there every time. I will be thinking about you, thinking about you. Sure, na me miss you pass, my guy. Na me miss you. And this time around, I'm planning to travel to Ghana. And guess what? Yes, now. I will take you with me. I'm taking you to Ghana with me because I don't want to miss you the way I miss you the last time. No be only Ghana. Na Ghana must go. You no like take me go Togo? I'm not joking o. You think I'm joking? I'm serious o. That reminds me, there is something I even want to ask you sef. Wetin be that again? What's the meaning of this word? Kukuruku. No, it's not kukuruku. Oruku. Orukuruku. What's the meaning of orukuruku? Ah ah. Where you collect this one again now? If you look this matter well well, you go see say Akpoyibo no do anything wey e bad. Uh-uh. I no understand. Which kind talk be that one now? Wetin you come mean? Wetin I mean be say, na you still tell me say Akpoyibo no know say Ruki dey friend Ese, your pikin. And na him dey pay your rent. The guy dey try o. And so, na wetin make am no dey pick my call for over 1 month be that? E make sense? Na so dem dey do things? Na why you need to see am, make he explain himself better well to you. You know say your rent don due. Na true you talk o. That one sef join. Abi you get who wan run am for you? I go ask your new guy na, Basi. Eh? That one. Eh. wey dey like money pass himself. He never come back for Cameroon. Eh, but you talk say you dey try now. You tell me say you dey try, my friend. Ah, e no bad if I ask my friend guy money na. Nothing bad. He's one of our co-staff o, that used to use the word. Every time he will say, "Oh, Basi, you like urukuruku too much. Basi, you like urukuruku too much." I say, "Which one is urukuruku?" He will not tell me. Orukuruku, you like bad bad things. Orukuruku, bad. Na bad bad things. Oh, orukuruku is bad bad. Yes. I get it now. Orukuruku, bad bad. Basi orukuruku, Basi the orukuruku. No, which one is Basi the orukuruku? I'm not the bad bad things now. I miss you, my friend. I miss you. No. Ese? Ese? Ese Mena? Ese my eye? No, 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 no. God, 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 God. Hello? Hello, Daddy. How you dey? I dey fine. I dey go work, I dey go work. Oh, you are fine. I dey fine na. Thank God, thank God, thank God say you dey fine. See, I wan see you urgently. I wan see you urgently. Try o. My daughter, try, try, try make we see. Today, tomorrow, make we see. Shey make I wait for you for that place we for talk the last time? Exactly, exactly. Okay, Daddy. Okay. Make we see there. Thank you. Motogbe, no vex na. Huh? No vex. I know say wetin Ruki do for that hotel that day, no, e no good, no vex. I apologize. Make I no vex. Na the one wey you sef do, na im worse pass. Yes na, na im worse pass na. I call you, call you, call you, sotey you no even pick my call. You come even switch the phone off. No vex. Actually, Actually, wetin? Na this village waka wey we waka. You know say my brother wey dey Sweden come. All of us go go village. We go go do our papa final burial. You know final burial? Like say dem don bury our father reach waist. The head side we never bury am. So as we go now, we just do the complete final burial. Eh, no vex. I go vex o. I go vex. You for tell me now. Eh? You for even drop something for me, make I take manage myself, take hold body. Eh? And you know say I no really get money for hand. You come dey talk say make I no vex. Why I no go vex? Ah, you come switch your phone. No vex. Let me say no vex now. This is what you come dey do face like person wey lick potash. E no make sense now. Smile small, no vex. I don come. But you know say my house rent don expire. Eh? Landlord no let me rest, just dey disturb me and Ese. Money no dey my hand, I just dey manage since. Don't worry, I will see what I can do about it. Really? It's me now. That's me. You see why I love you? Akpo Oyinbo. Eh, na me, na me. My own baby. You know that I be talking I do. Yes. Man of his words. The best. You don happy now, abi? I don happy. Mo rush one, mo rush one. Mo rush am. From back, I mean, na front. Side. Eh, Ese, my daughter, how are you? I'm fine, sir. Me ngo, Daddy. See, all this one I've been saying, let's see and talk. No be one big talk. You see, my daughter, there's no much things to say here. You see, I just want you to come and stay with me. By the grace of God, I will take care of you. You won't have any problem. Daddy, why na? You see, my daughter, I don't want to lose you. You know you are the only daughter I have. You understand? I don't want what happened to my parents, what happened to my mom to happen to you. I'm fine, Daddy. Nothing will happen to me. You don't understand, my daughter. You don't understand. Make me understand, make me understand. You see, when I was 7 years old, I lost my mom. You know, it was my dad that single-handedly raised me. And he explained to me how he dreamt about my mom before he died. You know, so I don't want you to go through all that. What kind of dream is that, Daddy? Ha. Na wow. If they tell me to say na Akpoyibo you go finally marry, I no go believe am. Ah ah, sure. What for marriage? Abi you dey whine me? Wait oh, you dey whine me? How now? I no understand. Wait oh, you forget wetin Mike do me that night? When he see me with Akpoyibo, we never even start to dey friend oh. Ah, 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 na true. Eh, na true. Ah. But wait first, no be the same Akpoyibo house wey you sleep that night say rain no allow you fit come home? Abeg, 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 abeg. See eh, forget about Mike matter. No be that one dey do me now. Eh? The debt wey full my neck here, if I tell you, you no go believe. Esavu ye mecheko. Oh. Na wow. But wait, so na that one na im come make you dey look like old woman? Oh. Oh. No dey see your dress? I tell you. You see this my skirt? If you know how much I spend for this material, if I tell you the amount, you go hail me sef. True? Wait, see me, see me, see. You dey see me at all? See me. This top, you know how much I buy am? Na so, but you and I know say Mike dey ask of you. You wey be holistic, you no know say Mike dey look for you. Abeg, abeg, forget about Mike. You know say na big boy now. Mike na big boy for your pocket. Come o, Ufoski, you forget say I dey husband house. You forget say I be married woman. Wetin dey worry you sef? Ah ah. Be Mike, Mike, Mike. How much you get? Akpoyibo still get money. Forget say Akpoyibo dey misbehave o. Na so. He head dey house at times. Ejiro, you see, this your school matter. As you never get admission, why you no go learn skill first? Yes na, for this modern day, e good make person, if you never gain admission, make e learn skill. E fit be hairdressing, makeup, before your admission go come, you don learn another skill. E fit be salon. Ejiro. You go feel it. I go call you back. One masquerade, one masquerade enter house. You go feel it, feel it, feel it, feel it, feel it. Oh, no, no. Who be this one? Na me, na your wife. Onome? Yes. Wetin be this one wey you wear like this? Eh? So, na shop you wan wear this cloth go like this? Now you wear this kind dress like person wey wan collect poor husband. Huh. Hey. Onome. Onome. How many times I call you? Na two times you call me. Two times. This kind dance wey you wan dance, make you no go waka loss o. Huh. You go waka loss. This dance wey you wan dance. I no fit waka loss, Akpoyibo. I no fit waka loss at all. Which kind prayer be that? Abeg, make you stop am. Uh-uh. Why you wear this kind dress? Huh. Oh. So Akpoyibo, as I dey dress like old woman for your eye, you like am like that, eh? Eh? I complain? I complain? I like you like that. I complain say I no like your dressing? Eh, you like me like that. Na only you dey look me. Tell me, na only you dey look me. Which people dey look you again? Sure. Married woman. Who dey look you? You get people wey dey look me o. Dem many. The ones wey dey trek o. The ones wey dey drive Venza, dey drive Jeep. Dem dey look me say na only you dey look me. That Venza go jam you die one day. E no fit jam me die. If you continue like this. Hey. Sure. Olukuruku. Beg. We'll see later. Make I go shop. Akpoyibo, you go feel it. Hey, you go feel it. Don dey feel am. Hey, Akamle. Olukuruku. This your Cameroon wey you go, eh, really good for your body o. Really? See how you fresh. E be like say your next trip to Cameroon, na all of us go gather go. Because this Nigeria don even fold up. I don tire. Eh? I dey follow you. I still know wetin dey my mind. Eh, that one is not a problem now. Now, that one is small thing now. Wow. To take two of you to Cameroon, I'm gonna take you to Cameroon with me. Eh? Yes. Ah, Basi, Basi. Ah, smart. I trust you. Smart. Eh, una know what? Abeg, make I go see my landlord for outside. He don dey disturb me. Eh, okay. Make I go see am. Eh, no problem. Una enjoy o. Eh, no problem. I dey come. No problem. No, no worry, no need to run from me. I no come fight, I did not come to create a scene here. Okay? I just want us to have heart-to-heart talk about our daughter, Essie. Which heart-to-heart talk? Akoko na abeg, I wan go see my landlord. We go talk about that one later. Abeg. Landlord? Eh, we go talk am later. Your landlady don turn landlord. Oh. Why are you doing like this? For how long are we going to continue to do this hide and seek now? Na why I tell you say make you rent house for me now, so that we go dey see anytime. I go just tell my husband say na market meeting I dey go. You have a point. You have a point. I'm gonna do something about that very soon. Eh? I will do something about it. But even at that, we can still do small now. Even if it is to just do small. Why are you doing like this now? No, now we can still do, even if it is ordinary do. Ah, wow. Why be say all your matter no dey comot for orukuruku things for this life? I no understand. Which kind talk be this one now? Eh, Akpokona? Oh, because say you see my friends for inside house, na make you dey talk all this one, abi? You no even get shame again. You forget say I know every aproko matter for the area pass you. And you forget say I know the thing wey you tell Essie about wetin happen for that hotel, wetin really happen. Which matter you know? Which matter? Well, no be that one really carry me come here. Thank God say you know say no be that one really carry you come. Talk wetin carry you come. Okay, see. I want Essie, our daughter, to come stay with me for some time. Hey, hey, Akpokona, you don start. Which one be You wan carry Essie comot for where I dey? I no be her papa. After 18 years wey she don follow me stay, no be so? You wan carry her comot for my hand, make you fit turn her mind against me. You don see mugu na. Na your conscience, your conscience, your mind na just dey judge you unnecessarily. You know say I no fit turn her mind against you. And thank God say you know if she's 18, she can choose to stay with me. I'm her father. She can choose to stay with me. And from the way you dey behave so, Essie must come stay with me. You dey hear me so? I no understand. Akpokona, I no understand. Which way I dey behave? Eh? Wetin be the things wey dey ground wey make you wan carry my pikin comot for my hand? Eh, Akpokona? You no go try am. Wait, you dey shout for me? Why I no go shout for you? You don really see me? You dey shout for me? You don forget who I be for the area? You dey shout for me? Who you be for Accra? Eh? Because I dey calm down say, okay, Essie dey involved. I no want make Essie see my bad character. Na im let you dey shout for me. If you no take time, the full street go gather for me and you. E be like say I dey follow you dey play. If you provoke me now, you will see the worst of me. Akpokona, nothing you fit do. Nothing I fit do. Nothing you fit do, Akpokona. Nothing I fit do. Nothing. No bring Essie come my side again. Nothing. No be your fault. Akpo Oyibo, how you dey now? I dey fine o, bros T. Make go. Brendo, how Onome? Ah, Onome dey fine. She dey kitchen. Okay, correct. Hey, abeg, I been wan find out whether you and Felix Osheshe don reason about Ovo matter. Yes, he leave message for me say he go call me in 10 minutes time. Okay, no wahala. As soon as una reason finish, try call me now, make I know wetin dey happen, eh? Okay, no wahala, bros. I go update you. I go update you. All right. All right. Babe, you know say my daddy talk say make I come spend some time with am. Ha! E don red for you be that o. That mean say you no go fit dey sleep outside again. And if you get HP, you no go fit run am again. Na wetin dey disturb me be that. And I love my daddy very well. Ha! You all good o. Me now, I no even know my papa, and my mommy no wan even talk about am. Man wey your mommy marry, no be your daddy? No, I just dey call am daddy o. My daddy at all. Na wa, babe. You know say I no wan pass this street before. Na because you wan go collect cash from person hand, na why I pass this street o. Why? I no understand. Wetin happen? You no see this gate wey dey around that side? Na dem Ruki house be this na. Eh? You kill person? You offend anybody? I no understand. When you dey borrow this money from me, you no tell me calm down o. You don used to pay back now, na calm down, calm down. Now you dey tell me o. Eh? No worry, I'll call you back. Bros, how far now? I dey. How you dey, Baba? I wan reach NEPA junction. I wan go do one or two things for there. Okay, no waka anyhow. No, no worry, I go see for start. I no go, no shaking. No wahala. Eh? No wahala. So, the food dey there, anyhow, just chop your own, leave am, make leave one meat for me now. I fit wash my finish. How much? Yeah, chop, chop, no worry, no worry, chop, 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 chop. Come, come, make I tell you, man. Abeg, which one be Ruki? This compound. If I even enter sef, I go enter. Nothing go happen. One. Who be this one? You know this one? Why you dey throw away face now? No be Ese be this. Now I say you no dey shame, you no get respect. See your life, you dey sell teeth like goat wey dey born. Ah. Abi? You no fit greet me. You fit not see where they carry go hotel, abi? The other time I see where they use to scrape wall, enter the hotel. I see everything. You dey my blacklist. God go still answer you. Which yourself you see for hotel, eh? Na everything you see, na you go dey talk. Who be this bingo wey be like Lege Lege United? Who be this amateur player? Hey! Liku Shaga! Laka Shegu! Hello, Bros Felix. Megwo. Eh, my brother. Ah, we bam o. How your own side now? We do. We thank God. The children dey. We dey follow us small small. You know as e be. They cannot take much of your time. Okay, I dey with you, bros. Eh, me, I no go talk o. He tell me everything wey Ruki do, everything wey Ruki do, he tell me. You understand? You know how this I be now. This na inside cold, na person dey work o. You no fit expect person go dey work for night inside cold. Then the one person go come dey use the money anyhow as he like. No be lie, Bros Felix. Nobody when he go dey off shoe when no go vex. He say, man, he say the whole money wey dey bring dey come make dem take build house. Ruki come dey use the money take dey carry girls. You now you dey carry mama, he dey carry pikin. Eh, bros, I don't say no sound funny, but that one na coincidence of dating. No, no be say we plan am. E no sweet, I know. But nevertheless, sha, Ovo don move on. He don move on. Yeah, he don move on. Very soon, he go soon come down. Go soon come down very soon. If he come that time, and I go see. I'll talk now. Okay, no wahala, that bros. Thank you very much. All right. All right. Emoji. Yes, sir. No matter how man short reach, blockers no dey touch ground o. Glory, glory, glory. As you dey comot for this house so, I no wan hear say you go outside, go dey fight or dey argue with anybody because of either Ruki or Akpoyibo. You dey hear me so? Okay, sir. Because if you no dey shame, I dey shame o. You dey hear me so? I hear my name o, bros. I hear my name o. Una think my name dey do meeting, make we first. Brendo. Wetin happen when I take dey call my name? No be your brother for here. I hear say you go dey argue with SAC because SA no greet am. One thing, one thing happen. In the process now, SA friend come dey insult am. That emoji. Why you dey fight for greeting? Glory. The person, wetin be glory? I tell you say glory. Wetin glory inside say you dey fight for because of greeting? You no greet, you no waka pass. Me sef wonder, I just tire. Eh? And even you sef, Akpoyibo. Make you sef try, make you leave these women alone. No dey forget say you sef don marry o. Eh, bros, make we forget pig, make we butcher cow. I don talk with Felix Osheshe. Don reason with am. Okay. Wetin he come talk now? Hello? How you doing, Onoski? Who be this? Na me, Mike. Why you dey do like say you no know say na only me dey call you Onoski? Eh. So Ufoma give Mike my number and she no even tell me. Who dey worry this girl? She go hear from me. Ah. Oposki. No be Akpoyibo wife be that? She know you? E be like say she know me o. Because the way she take dey look at me sometimes, anytime wey she see me, e go be like say she wan use me take knack ground. Na today. Forget that thing. Na we we dey bench each other husband. Ah! You be bad girl. In fact, you collect award. Your own bad pass my own. Me sef. I no tell you. Wetin? My landlady dey knack my husband. Say good o. Me sef, I go knack her daughter husband. Church go scatter. This one shock me o. Make she no worry. We go see. Ah. Oposki. I no blame her. She dey come this side. She don dey near here. Hey! See them. See them. Omo to gbe them. See them. Wetin be uh uh? If you talk rubbish, I go beat you. Why you go beat me for what? And if I slap you, you go red. Hey. You dey laugh. You sef dey follow am. I no understand. Wetin happen? You know me before? No, I no go know you now. I want to know you. You no be Omotogbe? I be Omotogbe. One na. So why you come dey ask me say whether I know you before? Wetin come happen? Why you dey catch you? Why you dey catch you well well? You dey follow am. If I slap you, you go use the take na. Dem no born you well na. Try am. Try am. See am. Everything about you, eh? You weak. See you weak when you even wear sef. You weak. You don expire. You don expire. This one say wey dey follow you. Wait, come on, get ready. See this one. If you just talk, if I fall, you no go fit comot for ground. Shey you know? No worry, today na better day. You no go try am before. If you try am, I go use it. I go mess you up. No worry, na because of Akpoyibo I leave you. If I follow you, I go see you go get fault when you go reach house. You go red reach house. Nonsense. Say you dey red, don bleach tire. Everything about am na so e weak. Body o, e weak. Weak when e wear, e weak. Me no worry. Yeah, yeah. Rubbish. Never see anything. Hello, Onome. Good afternoon. How far na? Yes, na me give Mike your number. He even tell me to say he wan support your business. Who tell you say I need the help? Eh? Who tell you? Abeg, abeg, abeg. If you no need help, abeg send the money to my account. Married woman wey im husband don knack all the old girls finish. Abeg, na you sabi. Na today. Nonsense. Beg. Hello. My boy, Mama Ejiro. Brendo. How you dey? So how now? How are you and Ejiro? See, Mama Ejiro, I am just returning back from my station now. Oh, tomorrow is fine. You can come tomorrow at least by 2 p.m. It's better. Okay, fine. Eh? Brendo. Okay, eh? Bye bye. They will all complain, you know. Nonsense. Na wow. So since 2 days now, you say your body is doing you somehow? Yes, now, Mbasi. Ha! That one is serious. So what's not the problem now? Eh? Or you will go to hospital to just go and do checkup once and for all? I no know wetin dey do me. Head pain, leg pain, stomach pain. But I see that hospital matter, eh, e be like I will leave am till tomorrow. Yes, ma see how the body go be first. Okay, sorry. Ma leave am till tomorrow. You'll be fine, sorry. Thank you, my friend. Ide kperi se we wo minyowe, meda na mi we wo mekere, eh, ogene, uriri tede we, wo si na boy. Oh no, man, wetin dey happen again? Which kind? I dey hear you for outside, dey say, dey shout, dey call God, dey call God, come dey dance, dey shake okoro. Why dey shake okoro? I say dey dance, dey for God. Yeah. Which kind dance be that one? If I worship my God, na bad thing, and my okro na your okro. Then they say, na so they worship God. Wetin you dey show God? Na anything I like, I go take worship my God. Abi no be my body? Okay. But Igbo, no be my body. I know how many times. I fit count how many times I know when you don go church for this house. I take concern. Which day you start this one? Dey praise God. I take concern you. Okay, I don hear. Abeg, hey! Give me food. Where food? Which food? Seafood. Me dey pay say we me nyere. Me dan na me we. I wan chop make food before I go chop this one. You go go meet Omotogbe, make you chop this one. The real food dey for kitchen, so you go wait. Dey hear me so? So I no chop this one. For say wetin happen? Go meet Omotogbe. Hey, me dey pay say we me nyere. Me dan na me we. Wa make, hey, ogene. No wahala. Make una talk the same thing. Me dey pay say we me nyere. I go shake my own back. Shake o, me sef I dey shake, I dey shake everywhere now, I dey shake. Hey, me dey pay say we me nyere. Me dan na me we. Wa make, ogene. Abeg, go bring food. Abeg. Shake. What be all this one? You see, eh? If I dey vex, I dey know. Now, I wan ask you, are you really pregnant for Akpoyibo? Uncle Dafe, I'm not telling lies. Na the truth I dey tell you, so I get belle for am. Aya! Mama Ejiro. This Onome, the way they do for this house, I no dey even understand again. And e dey do kurukere behavior. Ah, wetin be this? Wetin I dey read so? Abi na me no sabi read? Ha! Ha! Wetin be this? Hello? Baby. Baby kill you there. Who you dey call baby? You dey call my wife baby. Ah! Onome don kill me. Onome! He say baby. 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 Hey! Onome don kill me. Onome, oh, me mo. Ah! They call my wife baby. Ah, which kind of baby? Ah! Who be you? Ah, he say baby. He say baby. Onome! Onome!